kơ anŭn yơh. Kơ puih čol yơh, yơh. Ih nao blơi mơnĕ gơnam anai. Blơi, yơh. Yơh, ñu mă hơbĕt. Yơh, hơbĕt. Tơ mông pơ ih anai yơh? 6 mông yơh. Anŭn hă? 6 mông. Pơ mơi anai, tơ mông mơi anai ƀai. Kơ lăng lah. Pơ mơi anai, 5 mông, pơ ih 5 mông krah hă? Ta mơi 6 mông kém ta. 6 mông kém ta. Ih nong tơ mă bruă sang mơ̆ yơh hă? Bruă sang mơ̆n. Bruă yơh. Hiăp ƀai mơ̆ ta? Anai ruă ruai kơ tơlơi ƀing gah plei, anŭn, mai ƀing mă phuč anŭn, arăng mă kơ lĕ tơ̆ng čing ta arăng mă anŭn, anai tal klâo yơh arăng mă ñu yơh. Mă phuč anŭn kơ anŭn plei Hrơi Dong, plei Hrơi Dong. Mă yua anŭn plei ta. Hiư̆m pă arăng mă yua kơ. Hei mă yua kơ ƀu thâo, hei kơ mă phuč ñu mơ̆t ta lĕ lah. Mă dua wơ̆t, klâo wơ̆t anŭn anai. Anŭn kâo lĕ. Anai ruai dŏ mơi dơi mă ču, kiăng tơña ih ruă ruai kơ tơlơi ayŏng adơi đăp ih anai hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anăp anai lĕ ƀơi lĕ anăp anai lĕ, lơ 11 anai, blan 11 hiư̆m pă ñu ur dơ̆ng hă? Kơ ƀing ñu lĕ, kiăng nao dơ̆ng hă? Mơ̆ng anŭn ƀing ñu lĕ gah blan, tơlơi blan 11 anai. Pơ blan 11 tổng thống ƀâo tổng thống anai. Pơ hiư̆m anŭn. Ñu huă, huă, huă yơh. Kơ lĕ ƀing ñu ngă ča hĭ lĕ. Anŭn đa lĕ blan 11, đa blan 11 anŭn yơh arăng ƀâo tổng thống, tổng thống anŭn kơ ñu, tổng thống arăng ăm tui ñu rŭng mơ̆n biểu tình mơ̆ yơh. Anai, anai, anai. Ƀing hlơi ñu ƀu thâo anŭn ñu nao. Hlơi ñu thâo, hlơi anŭn thâo hluh anŭn ñu tơnăng mơ̆n anai, ƀơi anai anŭn. Anai tơkuă anŭn, tơ anŭn. Kơ̆t anŭn prăk jơ̆ anŭn, anŭn ta ngă. Ngă ƀing ta. Ră anai anŭn ka tŏ krăn lăi lăi ôh anŭn. Arăng hrup arăng thi anŭn. Ƀing ñu čô ngă yơh. Tơ kơ ƀuh tăm dih, nao črông sai tăm dih anŭn blan tăm dih anai anŭn, nao pioh mông kơ ƀuh tăm anŭn, anŭn wia mơčăm mơ̆ kơ ƀuh. Tăm ñu mơ̆n pioh mông, tăm anŭn mă brin anai anai yơh. Ñu hmâo pơtlah lĕ kâo lĕ, kâo anai lĕ pơtlah, ñu hmâo pơtlah hrŏm mơ̆ găp ñu mă bruă anai yơh. Tơm tih anŭn, čang lĕ anŭn kiăng ngă hrŏm yơh, anŭn anai anŭn. Ñu ƀuh anŭn rai anŭn lĕ bruă anai bruă anŭn anŭn jing. Ñu anŭn, kơ tơ̆ng tah anŭn. Ta ngă anŭn tŭ, ngă anŭn tŭ, kiăng đăp mĭn ană ƀôn sang ta nao pô dih tŭ, nao tŭ gơ̆, nao dih hrŏm, nao dih hrŏm anŭn lĕ gơ̆ djơ̆ anŭn kơ lĕ. Ta lĕ ƀu djơ̆ tơ hiư̆m anŭn. Tui rơmah Yuan hiăp, ih ƀuh rơmah Yuan hiăp hă. Ñu lĕ arăng pơnah pơdjai, kơ dih ƀing tơm lĕ tơm ngă Phrô, tơm ƀing tŭ ƀơi Mi, tơm tŭ Thái ñu lĕ, ih ƀuh. Ih lăng mơ̆ kơ trang ñu đăng anŭn. Ih dŏ pơ ih anai, ih nao lĕ pơ Yuan, ih nao lĕ pơ rơmah Yuan. Mŭt pơ lăm sang tơña, ih gĭt ih đaŏ ih anŭn, bruă gĭt ih ngă ih ƀơi anai, gĭt hlơi čem prăk, Mi čem prăk, hă Yuan čem prăk, ih lĕ ñu anŭn. Yuan ƀu thâo ƀuh ƀing wa mă git tơ̆n čơt ƀuh ƀing Yuan anai. Ih dŏ taih mơ̆ ñu hă? Dŏ taih. Tui anŭn sang mă phơi giăm, sang mă phơi giăm mơ̆ ñu. Giăm mơ̆ lĕ? Rơmah Yuan anŭn. Mă phơi taih, pơ mơi anai mă phơi. Anŭn hă? Em ñu lĕ, ñu mă tlang mơ̆n anŭn mơ̆n lĕ ñu đaŏ, đaŏ kơ ñu đaŏ lĕ. Rơmah Yuan anŭn ƀuh. Hơnai ñu čih ñu hil, hil Thanh anai hil mă China anai ñu hil lĕ. Lĕ ƀing đuaĭ pơ Thái yua ñu mơ̆n, ƀing nao pơ Mi yua ñu mơ̆n, nao pơnah lĕ yua ñu mơ̆n ñu lĕ ƀuh yơh. Yuan hưt anŭn. Tơlơi ƀing găp ta tơ Mi anai kâo ƀu thâo lu lĕ mơnuih plei lĕ mơ̆ rơmah Yuan tơ hiăp tơ nao, nao hĭ pơ sang gơ̆ tơña lĕ ñu, anŭn kơ lĕ tơ huĭ kơ ñu. Thâo ƀing ñu anŭn, thâo ñu, ƀu hmâo tơlơi găp ñu, ƀu hmâo mơ̆ ôh anŭn. Anŭn thâo lĕ ñu ƀu hmâo lĕ, tŏp lĕ anŭn. Hei, lĕ hmâo mơ̆, mă ih lăng mơ̆ng trang mạng Facebook, ih či ih lăng rơmah Yuan ai, ñu ñik ñă ai lĕ kơ ta lah. Ñik kơ tơlơi krŭ anai, ñik kơ tơpul anai, ñik kơ tơpul adih yơh, hlơi đaŏ ñu kơ hơdip ƀuh yơh. Lĕ pơđơ̆n nao anŭn nao yua ñu mơ̆n pơđar nao pơđơ̆n nao pơ Việt Nam dih ƀuh. Kâo lĕ kâo hmâo prăk kơpeh, kâo nao pơ ih kơ tui anai ñu tơl lah. Lĕ anai lĕ ta. Lĕ ta plơi pla, lĕ ta ƀing răm tui ơi, Yuan anai ñu mơnuih hơt yơh. Anai hlơi tui kơ anai, hmâo pô hlơi tui ñu lah, ta pơrmut anai ñu hĭ ñik ta anŭn. Ñu anai, ñu hiăp ñu ñik anŭn lĕ. Prăk mơ̆ng thâo ñu tuai. Anai, kơ lĕ. Anŭn tơlơi dih pă arăng lĕ anŭn Yuan, Yuan. Ƀing gih anŭn khă anŭn lĕ. Ñu čăt čăt. Kâo lĕ anŭn kâo lĕ kâo sai kơ ƀing ayŏng adơi met wa dŏ pơ Mi pơ ih anŭn. Yuan anŭn mơnuih hưt ƀu khĭn anai hiăp tơm lơi hiư̆m anŭn. Kâo wai dŏ pơ Mi kâo tui anai ĕp ñu biă lah. Yua kâo dŏ pơ Thái anai rin hmâo prăk, hmâo prăk lŏ đĭ tơpă kâo tui anai yơh. Đa ñu glĕ Việt Nam, đa mơ̆ng anai pơ anăp đa ñu glĕ Việt Nam lĕ hĭ ñu. Ta ƀuh ñu mơ̆ng lăk lăk thâo, thâo čă thâo. Hmâo hơi ôh thâo lĕ ñu anŭn. Anai mơi ƀing pơ Thái anai pơmĭn kơ ñu glĕ Việt Nam lĕ yŏng, brơi ñu glĕ Việt Nam hơwăt anŭn lĕ hĭ ñu. Arăng prăp met lĕ ñu Yuan anŭn. Tăm dih anai ñu glĕ anŭn ƀra ƀă kao đơi ôh anŭn. Anai lĕ ñu glĕ lăng anai dơ̆ng, ƀuh anŭn, ƀuh rơkơm yă ñu hlâo. Ñu blar, arăng blar ñu dơ̆ng. Ta mĭn lĕ kơnang kơ ñu tha đơi thâo ƀơi. Krư̆ hrŏm ƀing mơi lah, kơ năm ha đơi lah. Ta mĭn lĕ kơnang kơ ñu tha ƀơi. Mia thun mơ̆ krư̆ ñu. Ƀuh yơh. Ƀing ƀơi anăp mơ̆n. Phrâo, phrâo đơi ñu hă? Phrâo lah, Yuan lah, krư̆ ƀing mơi hlâo dih anŭn. Mia thun ră krư̆ ñu. Thun anŭn. Ñu 2002 kơ rơmă ñu. Alah. Pơ arăng mă ñu, mă Yuan tết anŭn. Mă Yuan ur krao ƀing mă wơ̆n djă kŏ anŭn. Ƀing mă wơ̆n ƀa ruen găp ñu anŭn. Arăng ñu nao pơ Mi pơ ih anŭn lĕ, yua arăng pơ anŭn bảo lãnh anŭn ñu đaŏ anŭn, ƀing Hoa Kỳ bảo lãnh anŭn Yuan hơô anŭn. Bảo lãnh anŭn. Kâo ngă mơ̆n hră anŭn. Kâo hmâo nao yua kâo biểu tình 2008 dơ̆ng. Kâo đom hĭ. Huă anŭn mơi nao kâo nao hrăm yơh. Ƀing mơi anai pham, ƀing mơi pham kơ djai lĕ anai. Anai anŭn ñu. Pơ ñu anŭn, arăng krư̆ ƀu tĕnh mơ̆n kơ. Ñu či lĕ mơnuih ngă krư̆ mơ̆n ñu. Anŭn yơh. Ih ƀuh ñu nao ñu ñi kơ mă thom ñu lĕ, ñu mơi Yuan cộng sản biă ñu nao pơ dih ñu, ñu lăng bruă Đêga. Ñu lĕ lăng Đêga ñu ƀuh, anŭn, ih khua biă mă thom anŭn ñu lĕ. Ih mơi ñu pơčah tui mơrna mơ̆ng Facebook. Kâo mă kâo đăng đĭ yơh. Alah. Ñu lĕ Ơi Adai krư̆ ñu ƀơi yơh. Djai biă. Hiư̆m pă ta pơmĭn. Anŭn kâo lĕ gih kiăng gih dŏ, ƀơi gih kơjăp lă pran jua gih krăp biă anŭn. Nao pô ƀai ƀu djơ̆, nao tơña ñu ƀai anŭn. Dŏ pơ sang Mi ƀah mơ̆ luật tự do ta huĭ dơ̆ng hiư̆m anŭn. Yă. Yă, tơlơi ƀu hmâo ƀing phun bruă ôh anŭn. Ƀing phun bruă pơkŏn anŭn tơlơi ngă bruă đôč ƀu hmâo bruă ôh. Arăng tơlơi đaŏ ta anŭn, yua čuă ngui gơ̆p ta ñu ƀu kiăng mơ̆n. Ƀuh anŭn bruă ngă pơ ta đôč, ƀuh anŭn tơlơi gum gôp. Lĕ thâo čuă ngui, thâo pran bruă. Pơ anai anŭn Hmâo. Kâo hơnai ka ƀu hmâo mŭt họp pôl, čơrông sai pôl group ta yơh, ka hmâo yơh, ka hmâo anai. Kâo yơh anai, ƀu yơh lĕ, kâo hmâo, kâo pơ anai, kâo huĭ ƀing ih dih gun mông anŭn anai. Ƀing ih hmâo hrơi năm, hrơi tơjuh kah ih hmâo. Ngă kơ tên pô pha hiăp. Ih pô ngă anai, tui tui. Tơm dih kâo dưm anŭn mơ̆n lah, samơ̆ lĕ lu pơrơjah ñu pơhil hĭ gŏp ñu lĕ anŭn lah. Čô pơtui čô, čô pơtui čô, ih ƀuh mơ̆n dih. Pơhil hĭ gŏp ñu dơ̆ng, ta mĭn ñu ih tha ta kơnang ñu pơhil hĭ gŏp ñu dih thâo păn dơ̆ng. Anăp anai kâo kiăng pơmŭt hmâo 20, 30 čô yơh. Kơn kâo nâng cấp anŭn Facebook kâo ƀĕ nâng cấp dlông ƀĕ anŭn, hmâo tơ hmâo 30 čô. Mŭt pih anŭn. Djăp tiểu bang ih. Ih pô git gai ƀăng bruă anŭn wa lĕ mơ̆n anai lĕ. Lŏ ih đaŏ git gai, ih pô brơi tơlơi tui ană ƀing ñu. Pô lĕ hiăp, pô lĕ hiăp. Kơ anŭn troh ta anai, gŏp lĕ tăm. Djơ̆ mơ̆n, lĕ djơ̆ lĕ ƀu djơ̆ hiăp. Ih ră lĕ hlâo anai. Čô yŏng tơi ră anai ta gŏp anŭn, anai, ta brơi anai tơ, čô hiăp biă, biă, biă. Lĕ anai hiăp anai, čĕt anai djơ̆ anŭn gŏp ih ta. Ta tŏng tĕt yơh. Ih dih mơ̆ng sang ih tơ nao mă bruă anŭn dŭm mông truh pơ anih anai yơh. Tơ 10 phút dih. 10 phút sĭt sĭt anai đĭ mơ̆ng rơka truh ƀơi kâo. Đĭ kuan pui dơ̆ng anŭn. Anŭn hă. Dŏ ƀơi anai mă bruă tŏt kâo tŏt lŏn mă bruă mi yơh. Mơi anai msĭ rŏ, msĭ či rŏ krăp ih jan yơh, mơi tlam kơ kŏk, mơguah kơ kŏk yơh, mơi kơ tơyŏng ah. Ƀing ih pơdơ̆ng pơhil gŏp ih pơ ih anŭn. Čô lĕ pô dih, čô lĕ pô dih djai yơh, ta ngă anai yơh. Ƀing ñu ƀu thâo ngă ôh. Anŭn yơh. Mơi kơ thâo hrơi mlam mơi. Lah, mơi hrơi Yuan lĕ mơi, arăng ƀing ayŏng adơi ta mưč kơ mơi lĕ kơ mơi tơgroh ƀơi pô mơnŭ lĕ kơ mơi. Thanh hil dŭk ƀơi Thanh mơi čơna, Thanh hil tĕt ñu lĕ ra lĕ ñu groh ƀơi pô mơnŭ. Mơi groh ƀơi mă ñu lĕ mơi groh ƀơi pô mơnŭ ñu lĕ. Yeah. Lĕ anai, pô mơi anai, anai, tap, tap, čă, kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, kiăng kơ ngă mă bruă sĭt. Em mơi ôh groh lĕ, mơi. Anai lui cộng sản ñu, cộng sản ñu ta, dơ̆ng ta, dơ̆ng ñu ta lĕ yơh. Djai. Anai, anai, pơ čar Mi anŭn mơak yơh, pơ măt tan, hĕ mơi ôh groh lĕ. Djai mă yơh. Anŭn kâo plơi pla tơ anai ƀing hĭ ña rai, hĕ pă bruă anai, bruă anŭn. Bruă lĕ anŭn, tơ anai anŭn ta mă bruă. Pô hmâo ngă ană tơlơi hơget ôh, tơlơi anŭn. Ƀing gih pơ dih yơh ngă bruă, tơlơi anŭn. Ta sĭ jơ̆ng lĕ lŏn čar ta, tơlơi. Lŏn čar anŭn hmâo mơ̆n, tơlơi anŭn. Bruă Bác Hồ, anŭn kơ em djă anŭn mŭt djă ñu, net ñu. Anai ană plơi pla ta ngă bruă lŏn čar ta. Anai anŭn ta nao ta ngă yơh. Pơ anai ƀing ih anai, ih ñu, ih mŭt quốc tịch Mi lĕ yơh? Pơ tơdơi ih mŭt quốc tịch Mi, pơ gih dih kơ lĕ, kơdah kơ lĕ lŏn čar ta pô hiư̆m pă? Ñu quốc tịch dua anŭn. Tơ klĕ anŭn ta ngă quốc tịch ta dơ̆ng anŭn. Lu mă, met wa ayŏng adơi dŏ ih ñăp quốc tịch Mi hă? Lu lah. Pơ tơdơi ih ñăp quốc tịch Mi, yua hơget ih gŭt glĕ pơ Thái lĕ nao ngui pơ Việt Nam ta? Yua ƀu hmâo prăk mơ̆n. Tah ta lĕ hmâo prăk anŭn ta klĕ ngui, anŭn kâo kiăng anŭn. Tah prăk phŭn bruă anai arăng ƀu brơi, arăng ƀu. Pơ lĕ ƀu hmâo prăk, anŭn pơ Mi anai hrơi ih mă bruă dŭm lĕ yơh. Ha, lăm ha mông dŭm, tĭng dŭm đô, ha mông. Tơ, Sa rơkơm anŭn hmâo mông ƀu hmâo anŭn mă năm tuh ñu. Anŭn. Hă wơ̆t rơkơm hă? Anai anŭn kla pui, kla ia, kla teh dơ̆ng. Rơkơm čan teh dơ̆ng. Anŭn. Sa blan năm tuh teh. Insurance dơ̆ng dua tuh dơ̆ng. Tơjuh tuh lĕ anai. Năm, sapăn tuh lĕ anai. Sang dơ̆ng năm tuh dơ̆ng. Ui. Keh bĕ sang năm tuh, anai pơkŏn anŭn. Anai sa pô. Pơ anŭn ih, ƀing ñu quốc tịch Mi, pơ anŭn sang dŏ thuê mơ̆n, hmâo blơi sa, hmâo sang hmâo blơi hlâo. Hmâo kơ ta ƀu hmâo credit, ƀu hmâo prăk anŭn, ƀu hmâo blơi ôh anŭn. Anŭn. Kơ mĭn lĕ ñu quốc tịch dŏ sang ta pô anăm yơh, lŏn ta pô, sang ta pô, ta blơi anŭn, ta tui ñu quốc tịch anŭn kơ mĭn yơh. Hmâo, tơlơi ƀing ta hmâo prăk kơ blơi anŭn. Ih hmâo prăk anŭn blơi sang, ƀu hmâo anŭn ƀu tui. Dah ngă tơ anŭn, anŭn dah ta tui rơwe anŭn, mĭ ta čom mă bruă čom tla kơ Mi dah ta ƀuh kơ dŏng dah. Anŭn lah. Ƀu djai biă ngă anai. Blơi teh phrâo anŭn lu mơ̆n anŭn dŏng thuê ñu. Teh son biă. Sang phrâo anŭn, anŭn mă mơ̆n lŏn prŏng biă anŭn lu mơ̆n anŭn dŏng thuê ñu anŭn. Mă blơi lŏn ta mơ̆n kơnh tơ dŏng thuê anŭn nao mơ̆n. Ih năng anai sang kloh yơh anŭn dŏ kla lŏn ta mơ̆n rĭm thŭn anŭn. Lŏn ñu tla mơ̆n ih? Ambuh. Lĕ pih tơ ta djai ta ƀu năm ta. Anŭn anai. Biă mơ̆n. Bơ ih dŏ pơ čar Mi ih dŏ ngui, ih khu ih dŏ ngui ôh hă ƀôdah anŭn mơ̆ng thủ đô ñu ta. Giăm anŭn kơ sa thành phố ñu mơ̆n. Mơ̆ng huyện đôč jing ih. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tỉnh ôh jing. Mơ̆ng huyện. Mơ̆ng huyện. Pơ lăng kơ prăk pơmă đơi anŭn dŏ ngui ôh anŭn kơ lĕ, dŏ mơ̆ng thôn quê anŭn lĕ gơ̆ng klă biă hmâo prăk biă ta yua biă ta anŭn kơ lĕ. Thôn quê kar kaĭ mơ̆n anŭn lah, pơ anai anŭn. Thôn quê kar kaĭ mơ̆n dŏ thành phố kar kaĭ mơ̆n. Kơ hă luai sa yơh. Tui anŭn ayŏng bơni lu ayŏng hă. Mơi čơđai hyu biă, kơ yua bơni, bơni ơi đi pit ih ayŏng. Bơni.